presiza promove lian Tetun no Portugés, tanba lia rua ne'e sai lian ofisiál. Maibé realidade hatudu katak estudante barak mak seidauk komprende didi'ak lian rua ne'e. Segundu Vise-Reitór Universidade Dili, Hugo Lourenço da Costa, ba STL iha nia knaar fatin Kinta ne'e dehan, presiza promove lian Tetun no Portugés no sai ona padraun ida. Ita-nia lian rua ne'e, Tetun no Portugés. Bem, dezafiu boot ida ba ita maka Portugés ne'e iha evolusaun ida ke tarde, ita hakarak dehan katak Portugés ne'e bele lais. Mezmu ke ita-nia edukasaun husi ensinu báziku to'o mai ensinu sekundáriu. Ne'e, ema barak dehan uza portugés, mas portugés, língua portugeza ne'e tarde tebes. Nia akresenta, estudante komprende liu lian Indonézia duké lian Portugés. Iha UNDIL, matéria hotu sira uza lian Tetun. Se la domina lian, oinsá bele transmite siénsia ba estudante sira? Iha fatin hanesan, Robenia Salsinha Soares, hanesan estudante husi Fakuldade Edukasaun dehan, iha prosesu aprendizajen, estudante sira aprende lian Portugés. Ha'u foti Fakuldade Siénsia da Edukasaun, Departamentu Língua Portugeza. Ami hala'o aprendizajen loroloron nian, ami Departamentu Língua Portugeza, ami aprende liu língua Portugeza. Hala'o aprendizajen iha sala laran ne'e, ko'alia liu lian Portugés. Jacinta Siqueira, Joanina Belo, STL News.